Si Pay o si mga pangga, nagpasiring digdi sa naga. Mabakal gayon ng kabra. Panggabot kan pakatadom na ang rarom day kayang magabot. Asin nakamati da siya ng gutom, udto na. Ipapangudto na gayon. Nakaagi siya sa gilid din tinampo, may sarong ning karinderya. Nagpangudto duman si Pay o si sa karinderya. O minorder si Pay o si mga pangga ning saromboong fried chicken. Sarombo. Labo-labo da so kakani Pay o si mga pangga da dapat ipig malutuan. Matindi. Biyodang kunyang kinarakan da sa buong manok na itong fried chicken. Natada da mga pangga to lang. Runot pa. Ngunyan, kang tapos na da magkakan si Pay o si mga tugang, nagtitinga-tinga na da, naguro hapi-hap na da kan sayang istomago. Pagkap-kap da ni Pay o si sayang bulsa, mayo dang kwarta. Delikado. Delikado mapahuga si Pay o si. Pagkap-kap niya da sa may bulsa niya sa likodan, mayo pang laog. Hararumon man su bulsa niya. Nalingawan ni Pay o si so sa iyang pitaka. Asin mayo siyang pambayad. Ngunyan, so waiter mga pangga, may duda na kay Pay o si na baka si Pay o si, baka kung delikado mag 1, 2, 3. Baka kung umis ka po. Iyo baga. So minumbong itong waiter na ito, inapod niya so sa endang manager kan restaurant, inapod niya, tama lang si Pay o si, mayong pambayad. Sabi ka so waiter dumang kay Pay o si, Pay o si, apudong ko lang po si Samoyang manager ha. Ayun na lang po ang kaulayan mo, kung mayo ka pong pambayad, bahala na po ka mo mag-reglo. Tabaka kung kitaan mag-ulay digdi Pay o si, baka kung palimog, magunta kang ipong. Pag-abot ka so manager, sinugo niya sa waiter. Sabi daw, waiter, kumuha ka ulit ng isang buong manok. Ibigay mo kay Pay o si. Nagngalas da sa waiter. Sabi ka sa waiter, tano po nga, sir, tatawan mo pa nin sarong buong manok. Dahil bayad ka sa sarong manok na nainot. Tatawanan mo na naman. Sabi ka sa manager, ay ata kumuha ka sana. Kumino ani sarong buong manok girare pangaduwa na. Itaw kang manager duman ki Pay o si. Sabi Pay o si, oyaw, saro pang buong manok ko. Ang kondisyon, kung ano man ang gibuhon mo dyan sa manok na yan, iyo man ang gigibuhon ko sa imo. Ano? Halimbawa, favorite mo ang leg part kan manok. Pag rinabingki mo yan, pag giniltok mo yan, gigiltok kung kumanan na bitis mo. Si Pay o si mga tugang, nagpa-under-isip si Pay o si. Nagpa-under-isip. Ngunyan, ang ginibo da ni Pay o si mga pangga, sinupsup da sulubot kang manok. Anong ginibong tabagwang? Pakasop-sop da ni Pay o si kaso lusbutan kang manok. Binalik niya na duman sa manager. Sir, yan na. Sinupsup ko. Sabay si Pay o si da mga pangga, pumina iswad da kan lubot niya. Sir, sup-supak na. Sabi da ka sa manager, ay, ubusan na tabi yan Pay o si. Balutan na. Iuli mo na. Si ina kung mag-sup-sup ka, lusbutan mo. Sabi mo ni Pay o si, maurag palandig di sa restaurant din do Libre na ang chibog. No. Igwapang take out. Duman si Pay o si na-absuelto. Thank you so much kay Nino Calleja sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?